Hello everyone, welcome back to my cooking vlog. So, kadokave aphanta adap akardom pajirlo de ho, kardom. So, ne pini nanglitum aphan nangcheshare pon ikji recipe abang ke lalo, pini ke jola goroi ok pen hen si ketun ponji pu. So, la ok abang basi-etlo hedi, basi-et si fridge along thap thotlo. Lapen non hen abang ke lalo jo, Manipuri ahen pule kipu pu hedi, laso ahen lo jo, areng nai pikpik ahen abang ke jola iktha. Lasi la Manipuri ahen pen goroi ok si keselam ponpo pulo. Hen kalidet ateng di, alu asonthot areng kenai ong ong ma. Lapen akilok side ahen ta. Lapen lapu en ponthupo, harsun kelok, lapen hanso. Lapen la harsun ke-er abang ke en ponpelo. Athe jangthu pen kalidet mati di ketun ponji. Lasi harsun kelok pen hanso si en ponchotlo. Lasi non ne abang hen kele pon abang pangchingpo pulo. Ahen nai ong ong mat ahu kele bengtungdedetlo, kiki abang si kipon ronglo. Ahen abang di ekdom mane nai pikpik ma hedi, kiki si ki-et hedi, ahu abang leplelo, nai pikpik an mati di. Laso ahen aphan ke Manipuri ahen puta pupu bon hedi. Jola iktha, ahen ekdom nai pikpik pulo ke, lepledet ta chok bon hedi, cham pame nangpo pule tundet ta chok pial hedi, bonsita halason abang ke ining apun phophedetlo amatsi la kiki abang si kipon ronglo. Lasi ahen lohoi mati di, lasi la korjang soso to anta hen nanglepdun noi pulo. Lasi inut abang hen nangkidunlo, anke inut abang ke harsun hanso lahai nangtidun bomlo. Klem hurhurlo pulote tangdap prangpo mati di, lasi cherap hurhurlo. Non neli lang paso ponpo pulo. La lang kapaso-i ke hedi, hen kecham-iji aphan. Athe hen lang kangsam pen chamlo pulote ako iri abang ako abisi ingthak thupo mati di. Lasi la kangthak pen kachere aphan pulo hedi lang keso pensi champo pulo. Arklok tet tengai nangne sopo anta chok la hen kecham-i aphan hedi. Non hen abang ahu kitang thailo, lapen non abang ke keleppo pulo, hen kelep ke jo lason ingbeng pet pet ajat nangji. Lapen do-an ahen ta leptang thailo, non abang ke neli la lang keso jo. Keso keso dak hedi, ketli abang ke, lasi lape pensi enpo, anke la lang keso pen hen abang champo pulo. Lang kangsam pen ke chamchelo, lang kangsam pen chamchelong ta bisi ingthak thupo mati di. Lasi lang keso pensi kechampo pulo. Lapen nang an apor arnim lang, athe ladak sangti lahai do ta thek mane mati di. Lasi lang kangsam pen chamchelo, la lang keso pensi penang an apor arnimlo. Lapen penang an apor arnim-et aphi neli la neli pen ke-ot-elo, la samus chekrak pensi hedi lapu penang ingvuilo, anke lasi alang chiphaksi kaprek adim along bithulo. Lapen laso ahen kecham hedi neli lang kangsam ke paphophe pin anlo, kecham iri ta ingthak sai nangpi alo hedi, amatsi lang kangsam ke paphophe pinlo, lang keso pen loksi neli kechamlo. Veni vethom bak do neli kecham hedi. Lapen la samus pen loklo kecham ta, neli kepapho phepe nanlo, kangthak kaphere hedi. Hen pulote asap bak kangthak kedoji mati di, amatsi lang angsam pen cham chepinlo, lang keso pen loksi kechamlo hedi. Lapen ako neli puthot ako chamthupo, non pen vethom po neli kechamji. La last kecham abanglo. Lapen lata son thakthaklo, samus pensi chamlo, lapen lata alang chiphaklo. Lasi non abangke hen ahan kitun thupo pulo, pini ke neli theng alongsi kitun ponji. Lata kerahi ta ketheso kali, ahan do-o mati di kitunji. Lasi lang ta pasotet pensi tun ponpo pulo, la lang keso along neli ingti pen tharmit pidunlo. Lang keso pasose pulote di. Lang keso pen kecham ale avedetpo mati di. Lasi han abang kitunte aphrang di lang pasotet lang pulo, lang pagorom lang, parklok lang, ladet aphisi neli hen abang jonpo pulo. So non abangke lang abang arkloklo, solo, jolang ingnong ang-oi tokponglo. Lasi non abangke neli ladak hen keleptang ahen hedi, laso ahen abang ladak jokdunpo pulo, kerahi along. Lapen la hen jok-et aphi pen alomso ko neli kup thuchekpo, kup thuver longte lake ahan suphakpo mati di, hen ahan kesuphak titi, lasi la kupcheklo alomso ko. Lapen neli ako puthot langthulo, jolang ingnon ahen abang ekdom arkloktet anlo. Lapen theng along kitun ahan, lapen gas along kitun ahan hedi, a-taste ta kaprek kaprek. Lapen non ke dak pidunpo neli birik, lapen lake harson hanso ketoktanglo. Birik sodai pu amatsi neli ako la ethe ason abangke enthudetlo. Ke la-an abangke neli ladak jok-on thudetpo. Theng along kitun pulo ening hang aling le thengthor thachok mati di. Lapen non abangke ahen men ma menme ma pu neli arjidinglo aphi pen kelangthulo hedi. Lapen ahen abang menlo, samus pen phlak dak unlo. Lapen ako ladak neli pidun thupo hen-up. La hen-up akethor kebi hen-up, hem alongsi keselam pon. Dak do-e samus isi baksi pidun chodi hedi, kalite thordakpo mati di, thordak longte chothuno dakpo. Masap thor bob bob ansi dochot neli kepidun. Hen ahan kitun along ke hedi, hen pamen-et aphisi hen-up abang jokdun nangji, nolete hen abang menlotpo mati di. Lasi la jokdun thailo. Lapen ahan ta arkloktetlo jo. Neli ta hen men-et aphisi hen-up abang kejokdunlo. Jokrappet longte ahen abang menlotpo mati di, amatsi hen men-et aphisi neli hen-up abang kejokdunlo. Lapen theng along kitunlo pulote di, ening hang aling le theng along methor tachok. Lapen jolang iktha, la theng along hedi, theng asi puni pini pupu hedi, methorlo pulote ladak pen atheng along pen lason alang nangchonchon hedi, angnim tanpik son ke. Lapen non puthot langthulo lapu han abang, lake asapso pangjir rui pi alo hedi, pangjir chetji pi alo, lasi hala han ta keri kehener apot pen pensi hedi, la hen abang asapso hener ponlo. Lapen la pangjir-et aphisi neli ladak ok kecham kejokdunji pu alam do, lasi la ok kecham abang ladak pidunpo, goroi ok abang. Ke-fry tangle jokdun tachok, actually, sita nelitum abang lason akechamsi jokdunji pi alo, lasi non akecham abangsi pidun. Hen pen hen-up men-et aphisi ok kecham abang kejokdun hedi. Jokdun ta prang pulote ok abang menlutpo mati di, amatsi hen pen hen-up men-et aphisi kejokdunlo. Lapen malomso ko kup thucheklo hedi, han abang. Ok pamen nangkoi mati di. Lapen theng along kitun pon pulote di, adim ta ter pon thekpikpik. Lapen puthot neli langthuklo jo, ahan abang alang ta theplo. La iktha. Lapen dak kejokdunji aseng dolang, la neli non jokdunpo pulo. Lake nempo, nempo ke-ik hedi, lake toktang anempo, ladak pidunpo pulo. Nanglitum jok-undedet ta chok hedi. Sita loksi pu mati di, tharmit abang pakomsom kipi, lasi hen-up pen hen lang ok kitun ahan along neli nempo si pidunlo. Color ta langmechetpo pulo. Lapen jolang ingnon, a-ok ta menlo. Lapen non puthot hen ahan abang men-etlo. Lapen non neli ladak harlung along kehor-ikpo pulo. Lapen lahelo jo, hen lang ok lapen hen-up ok kecham pen kitun pon hedi. Lapen neli ke lasonsi kitun pon. Lapen nanglitum kosonsi kitun ma neliphan mo comment along nangthan iktha. Jongsi kopine kechokche dolang pulote nanglitum neliphan comment pen le nangthan iknon. anke chinipo je lasonsi ketun nangji pu. Bonta neli ke lasonsi ketun ponlo. Lapen chota chomesen thorbob boblo, hen up ta masapso pidun ma hedi. Lapen neli kosonsi keselam pon ma pu la nanglitum aphan ta nangsi share pon iklo. Lapen jolang iktha, a-ok ta men pamelo, lapen jogun ta prang pulote hedi ok abang ingjirlutpo. Non hen pen hen up men-et apisi neli la ok abang kejokdun, lapen malomso aphi pen rung ikkoklo. Lapen a video langmesen ma langno dak ma neliphan mo comment along nangthan ikvek tha. Lapen like, comment, subscribe ta nanglitum nangkori ikvek tha. Lasi pini neli recipe keselam nanglitum aphan ta nangsi share pon iklo. So tangte pini video, pini recipe daksi ington ikpo. Ako mo next video, next recipe le ako chetong thik lonang ante. Kardom.